171. Ansibrøður, Pola Skipagøtu. So skal 2-1, Ansibrøður, 4, Andreas Grandisen. Jógvan í Skála. Tað sama, tað sama, tað sama. Dalton. So fara vit at siga hjartaliga vælkomin til fólksins tónlist, ætlanina hjá Gentum Pálmar, ímillum Kyndil og BÍF. Dómarar í dag eru Jakob Símun Simonsen og Gunnar Djurhuus. Og so fara vit í liðini, og vit byrja í liðnum hjá BÍF. Nummar eitt, Rebekka Enomoto. Nummar tvey, Julia Annabelle Nielsen. Nummar trý, Sara Sveinbjørg Brandberg. Nummar fýra, Maria Kistgaard. Nummar fimm, Elsa Martinsson. Nummar seks, Jóna Thorsen Zachariasen. Nummar sjey, Iris Jakobsen. Nummar átta, Rakel Bjørnar Johansen. Nummar níggju, Kristina S. Thomassen. Nummar 10, Silja Nielsen. Nummar 11, Elin Maria Rapa. Og nummar níggju, Margrét M. Kjærner Westberg. Nummar 11, Tóra Nielsen. Nummar 12, Gina A. Vestergaard. Nummar 15, Fríða Jakobsen. Nummar 30, Ása Bárðardóttir. Nummar 33, Mira Bendix Thorsen. Og á beinkinum hjá Kyndli sita Geir Barnum, Gunnar Nielsen, Gunnar Nielsen og Maria Dahl Westberg. Thank you. So fara vit at bjóða hjartaliga vælkomin til taekwondo stevnufinaluna hjá dreingjum 12 ár og millum H71 og Kyndil. Og dómarar í dystinum í dag eru Rógvi Danielsen og Olaf Fuglerud. Og so fara vit til liðini. Og vit byrja við liðnum hjá H71. Nummar 1, Andras A. Bendiksen. Nummar 2, Gabriel Petur. Nummar 3, Tóri Jakobsen. Nummar 4, Baldur Ela P. Niklasen. Nummar 5, Kaj Dahl Borgersen. Nummar 7, Rúin Mouritsen. Nummar 9, Haraldur Karlsson. Nummar 10, Jógvan Andreas Lamberg. Nummar 11, Martin Páll Klein. Nummar 12, Ingi Johannesen. Og á beinkinum hjá H71 sita Markus Larsen, Sverre Sverresson, Páll Borg og Fúi í Garði. Og fyri Kyndil, nummar 1, Erlendur Randfoss. Nummar 2, Egil Mikkjel. Nummar 3, Magnus Rudberg Berntsen. Nummar 4, Jónas Holm Johannessen. Nummar 5, Rani Elisson Thorstensen. Nummar 6, Erling Erlendsson. Nummar 7, Símun Bendix Andersen. Nummar 8, Pætur Ramason Jakobsen. Nummar 9, Róar Granusarson. Nummar 10, Pætur Elisson Thorstensen. Nummar 11, Mathias J. Bendiksen. Nummar 12, Egil Wibroe. Nummar 19, Rani Jakobsen. Og nummar 27, Aron Hans Knútsson. Og nummar 27, Jonas Andersen. Og nummar 27, Magnus Johan Hansen. Hold den i gang, hold den i gang, hold den i gang, kom! Simon, hej! Dækker bakken, Simon! Dækker bakken! Erling, Erling, så må du ikke stå der. Så skal du trække op. Ja. Haraldur Arnson. Sådan, super. Simon, Simon, hele tiden skråt, du skyder. Kom, kom, 5 mod 5, det er det, vi er gode til. 5 mod 5, kom.